Ya, oke, kita lanjut lagi ya. Kita restart tadi karena sini durasinya sudah terlalu panjang. Ini sekitar 3 jam, jadi kita lanjut lagi. Ya, ini masih dari rekaman almarhum Zakaria Saung dan almarhum Elizabeth Imban atau Nenek Irita di tenda. Panggilan lako James Solapi. James Solapi, na male rokko pondok 52. James Solapi, na male rokko pondok 52. Kalando liu te simbuangan. Ini kira-kira sekitar 6 meter ini. Halo. Ada yang kenal Om Pit. Ini sangana Om Pit. Sangana Om Pit. Halo juga. Tabe' lako pinu'ku te kitanna ma'papangan, ma'papelo, tama mesa-mesa, na tabatu pira-pira mi diki'. Den tu tamunta la tama, ta ma'mesa-mesa sola nasang, nandinne sikampai. Te kitanna ma'papelo sola ma'papangan. Minta tolong. Halo, Pak Geraldo. Wah, murah mo to ma'badong dong. Oke. Sokko ni. Ada tedong sokko. Oke. Ini mau, aduh. Narang ma'joge', narang ma'joge'. Undu' siseseammo allo. Dipaleppemo te dao sulona padang. Anna tontong pamakamban buntu renge'na rara makamban renge' ba'bana lembang. Dada pamasirri manapa tondon sarina buku tang sipialiran mengkara pada mepentutuan liku sanda kalua. Ke lindo sanda lindona tasik batu rupanna, to ditampa darang butu, to dikombong sanggona polo. Dao allo sang dadinna, dao bulan sang ba'na-ba'nana. To tiumba padang di mambela lalan to lollok dao mai tondok lelean uran. Mengkara'pa dio mai padang Memboa Ringgi', tu'tun dio mai bumi Cendrawasih. Sangpalidanna padang di Papua, lili'na padang di Mamberamo. Situndan mali' tama te rante kalua', siruyang kaboro' tama te tandung sea-sea. Inde to dipodatu muane to dipolallo bisara. Tuna turiangna tongkonan lolo sumanikna pa'kalandoan, to nenne' ilando bani langka' pa'taunanne belanna to siria dandanan sangka', to sisalanan dandan palelean. Tang tatiro rika lako, tang ta'parika matanta, tumbara tanda butunna, tiapara tumba tinaranna. Sipadolo sipaundi sipopentangnga-tangnga angga mairi'. Lolong darra tama te rante kalua', tamben bala tana lan te tandung kalonaran. Nakorok londong inde naku tintian saungan de tandung sea-sea. Nakorok londong te dao rara, natinti saungan te dao sarapang di mata pindan, tu dipaturu-turu tu mamma' dao palangka manikna, diparo're to leaga dao empok balusunna. Dipopengulu sau', dipopetta'dun rekke tumpu buntu karua. To ditedong-tedong ara'na, disura' penggirikanna lindona bulan barrena allo. Mana itu, Bos, di Patekte, di Lembang? Inang senga', kenang sengka', inang laen, kenang laen, ke panglollo sangka' pa'tendeng seleng sirenden. Tonna sisarak angin di pudukna ronta' bannang diangnga'na tina bamba kollongna, tumangi' tikui tondok si'dak nasangi pangleon, belanna to merroro tiku tangkena lamban tasik uaka'na. Nalandimi pole lan ma'allo totemo nadete lan to kulla' to marassan diangkaran patiran sangka'na, dendekan dandan paleleanna dipalangngan kalandona sangka' diparekke layukna belanda bisara. Iamo pale betundan mali' lako ba'bana lembang meruyang kaboro' lako pentotuan di pusanda kalua', belanna dipatirani aluk nasituru' sangka' nasura' Sudah kembali ke bawah. Ada di samping. Betundan mali' lako batang dikalena meruyang kaboro' lako tondon to batang mimi kuata lao torro sipakatana ba'teng to rantang buana. Tatutun siparada-rada inawa to konnong penanna anta lao di mai lao sambali di mai. Sikutana randan langi' sikuan lelean rura. Tomme mellao ri bambane losson di banua meumpalendan komi kada turu' untondong komi misa' inawa, ammi situru' unnolai lalan unnola dua buntu, umpuan tallu tanete lomboko salako-lakoan makalima'na dikua dengki tu mata unnola tanete umborong manik buntu tipassare gayang lomboko tiappa'ma. Anta sadiong-diongna mai, sadio-diona mai, sainde-indena liu. Tonta lamban diong salu, tonta tumete randanan tumangi' issi salu sia dekan karangan, umpokada kake'deran sae naulang pandari bolo. Anta sadiong-diongna mai, sainde-indena liu, anna tontong passakkena Puang, ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta tontong mepatudu lalan mepatete mata kalambanan. Anta rampo salama' tama te padang disali sangka' tutung maya-maya tama te pangleon ditande bisara, inde padang dirinding bating dainan ditande mario. Rampo tumangi', sola tumangi'. Angginna te mai to rantang kuanna bente usen. Dikua torro manatu miki' dio pallaran nampa' unnisung maya-maya miki' dio rantean tuyu lan te lantang tau la'bi' isungan dipatorro misa' dipisisseng siduanan. Inan dibela gayang ditulambu sura'. La tananai pamatoi dikku te mai katongkonanta umpabanno karurungan te mai kamarandenanta la tanai sitiro lindo to merrapu tallang site mantarupa to ma'kaponan lao. Ula rara'na renreng bulawanna te dao bayang taku bayang sarapang to sarapang te dao rara' taku rara' bulawan taku bulawan. Ada dua suami istri. La tumbal timang pakkan katongkonanta ussarang kareng kamarannanta. Marampo magasa-gasa rengena turru' passaririanna sirang rimaya-maya sonnang sappa. Sisarang taro tole terus soro pindah lako batang di kabere lako pindah lako kabere lako kabere lako. Belanna sorongan sengku ara'na lembang taroan sappa bassi turun pelambaran bau tanda mario. Iamo bayu sielle'na sidodo sangkalamma'na alukna pandari bolong, susi tu allo totemo te kulla' tapemarassan. Irfan, tunggu ya. Nanti kita spill. Oh, na den niat Dilan. Niat Dilan nanti. Mantap tadi. Bano, bosku, iya, nanti kita ambil jauh saja. Iya, kuparampo lako to matuangku ba'tu siulu'. Kumale bawa itu mai keranjang ba'tu bakku. Ianna mangka siamo tapake tu luko lantangta. Tapasule sau Datu Rulung, saba' buda-buda te to matuanta ba'tu siulu'ta la parallui te mai keranjang sia bakku na tae' lo. Iyo, jadi tabawa pinangan to lon nari dino. Iyo, kalau sama. Tabe' palisu bulawanna rante kalua' siman bombong bulawanna tandung sea-sea. Sundun rongko' ia gayang tibaen pa'todinganna inde rara. Sundun rongko' sia Ne' Irta. Undadian londo'-londo' ungkombong salle muane. Undadian lando rundun ungkombong salle baine. Merroro tiku tangkena lamban tasik dua kana merroro tama padang di Papua, mengkurarak tama bumi Cendrawasih. Sitammu ringngi' mabilangan sirompa' doi' marapuan. Dipalangnganmi kalandona sangka', diparekkemi layukna dandan palelean. Aluk rapasan sundun sapu randanan sarring bone-bone. Sundun rongko' sia Ne' Irta natongkonni sanga bulawanna, nakarintinni sanga rara'na. Sundun rongko' tibaen pa'todinganna. Tendan Patekke. Lindo sanda lindona tasik batu rupanna lan te allo totemo lan te kulla' tapemarassan. To mangka tanai ma'uyun kayu massola nasang. To mangka tanai ma'limbu kaluku kulla' mangka dipelendu'. Natorroi lolokna lamba' lan tondok Toraya naesungi loti'-loti'na barana' toding lan lepongan bulan. Dipobarana' kalando dipolamba' paonganan. lan Toraya, parerung lan lepongan bulan. Barana' dipeke'di'i, lamba' dipetanaunni. Dengan hormat, tomatuangki Bapak Bupati Tana Toraja, Dokter Sadrak Tombe tungkasanganna. Kikua karampoammi, liu buntu mali'ki dio mai kami mintu' torro to buda. Liu buntu mali'na mintu' pa'rapuan. Liu buntu mali'na anak to mate, sisola ampo to mate, diona te karampoanta, tumangi' sola to tumangi', retten du'sen, sola to nalambi' retten du'sen. Kan ini mulai dari pedesaan saya sama ya. Jadi yang, ya, silakan, Pak, ya. Ada yang berkata, ya? Jadi, ya. Kan yang, ya, silakan, Pak. Ya, ya. Kikua tontongkan tundan mali' tama garuga diampu lembang. Dadakan meruyang kaboro' tama isungan dipatorro madatu. Kikua tabe' rokko rian bulawanta siman rokko isungan makaraeng tangga mairi'. Lako salu rara salu buku tu naria tannun pa'inan kakendenan nasembe' talikuran isungan dipisisi kesiduanan deme to merrapu tallang. Marassan langkala' paparai tibrana padang, lolo rakkana to merrapu tallang tuntun taruna to ma'kaponan ao'. Kikua tabe' tangki rubu tombang rarang dan dipudukta tangki ossa balatana rara dara lengko dilata belanna marassan kingkala' paparai tibrana padang. Apa lalangan ki sa'bu kaboro' te mai sanga madatunta la rekke ki gente' maya-maya te mai pa'gantianan bulawanta. Tanda malesona katongkonanta toding marorronganna karampoanta. Katongkonan kamarintinanna Bapak Bupati Kabupaten Tana Toraja, sola mintu' sanga siturusanna, lammai Makale, rampo mpakasalle buntu renge'na, mpamintin tondon sarina rampo tongkon to maindun. Iatu la tanai mpatarru katongkonanta, la torro madatuki do VIP. Katongkonan kamarintinanna Ibu Bupati, ba'tu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Mamberamo Raya Papua. Tiumba padang di Papua, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Pirla, iatu la tanai patarro katongkonanta, umpaupu' kakendenanta, la torro madatuki' do VIP. Katongkonan kamaritinanna Ibu Bupati, dalam kurung Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Mamberamo Raya Papua, tu rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Ailen, la torro madatuki' do VIP. Katongkonan kamaritinanna Ibu Bupati, dalam kurung Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Mamberamo Raya Papua, tu rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Tasya. Katongkonan kamaritinanna Ibu Bupati, dalam kurung Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Mamberamo Raya Papua, tu rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Taransian. Katongkonan kamaritinanna Kepala Dinas PUPR Mamberamo Raya Papua, Bapak Melianto Langi Paonganan, dio mai padang di Papua, rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Taransian, la torro madatuki' do VIP. Katongkonan kamaritinanna Opir Tangkelangi, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Taransian. Katongkonan kamaritinanna Hendrik Parirak, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Taransian. Katongkonan kamaritinanna Tiku Tinting, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Taransian. Katongkonan kamaritinanna Randa, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Taransian. Katongkonan kamaritinanna Bapak Ria, tiumba padang di Patekke, tu rampo naulang rara' rara' makamban na peleten bulawan ni buku tang sipiaderan. Belanna inang taruk to siosso' tuna to situran dadi, rampo metua'. Katongkonan kamaritinanna Rein SE, ba'tu Papa L, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' patu kaboro' lako Mama Ailen. Katongkonan kamaritinanna Rein SE, ba'tu Papa L, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Pirla. Katongkonan kamaritinanna Rein SE, ba'tu Papa L, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' patu kaboro' lako Papa Piren. Katongkonan kamaritinanna Rein SE, ba'tu Papa L, tiumba padang di Mamberamo Raya Papua, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Bapak Cipras. Katongkonan kamaritinanna keluarga Ruruk Ratte Salea, tiumba padang di Pangleon, rampo potete rara' makamban pelambanan buku tang sipiaderan, rampo metua'. Katongkonan kamaritinanna Papa Angel, tiumba padang di Rindingallo, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Papa Iren. Katongkonan kamaritinanna Nenek Rensiel, Nenek Rensiel tiumba padang di Batu Limbong, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Mama Rensiel. Katongkonan kamaritinanna Papa Iren, Papa Iren tiumba padang di Mamasa, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Lin sola Sendi. Katongkonan kamaritinanna Papa Alton, tiumba padang di Tendan, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Papa Airin. Katongkonan kamaritinanna Mama Hermin, tiumba padang di Rembon, tu rampo naulang rara' makamban na perenden buku tang sipiaderan, belanna taruk to siosso' tuna to situran dadi, rampo metua'. Katongkonan kamaritinanna Papa Darpi, tiumba padang di Angin-angin Patekke, rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Papa Yori Sangata. Katongkonan kamaritinanna Ne' Alen, Nene' Alen tiumba padang di Karawak, tu rampo naulang rara' makamban na perenden buku tang sipiaderan, rampo metua'. Katongkonan kamaritinanna Martinus Paonganan, tiumba padang di Pasar Baru Makale, tu rampo metanda mali' mempatu kaboro' lako Papa Widi. Katongkonan kamaritinanna keluarga almarhum P. Situru, keluarga almarhum P. Situru, tiumba padang di Botang Makale, tu Rampo metanda mali' na to kaboro' lako Bapak Widi. Katongkonan kamaritinanna Mama Ina, Mama Ina Tungga Padang di Samarinda. Rampo potete lako kapan pora-pora kutang sipiaderan, rampo metua. Katongkonan kamaritinanna Ambe' Meri. Ambe' Meri Tungga Padang di Salu Rantau Batu. Rampo metanda mali' na to kaboro' lako Mama Iren. Katongkonan kamaritinanna Indo' Ba'ru, Indo' Ba'ru Tungga Padang di Toromba. Belanna talu to siosso' tunna to sitiran dadi, rampo metua. Katongkonan kamaritinanna Mantap, Sangalla TV. Mantap, ya. Rampo potete rara makamban, polambanan buku tang sipiaderan, rampo metua. Katongkonan kamaritinanna Papa Dean, Papa Dean, Tungga Padang di Rante, Karawang, rampo metanda mali' na to kaboro' lako Papa Agi. Katongkonan kamaritinanna Mama Ogi, Tungga Padang di Berau, Kalimantan, rampo metanda mali' na to kaboro' lako Papa. Tungga bai masa sambu bersama mata tungga, na pembaluan Pak Ganjar mata renta. Di dandan gayang lako batang dikaleta, dipapessarena lako tondon to batangta. Dikua minta rakan te pasambungan puduk, paburan pa'kada-kada makamban katang palandiran, mana marakuan katang maukuran. Denni mane te mesanga maratunta sala sutra tande pudukki sala rosso dara lengko dilaki. Nenene mane kipondi nanakna mo kipadolo. Ba'tu ampona mo kipadolo ne'na kipondi. Iko susi mesa alunna bating lalan kalo'na mario. Inang buda katang palambiran, makamban katang marakuan. Ianna den te mesanga maratunta sala tene dengan pudukki. Dua to maluangan batu bating tama singkung karangan paninawanta. Tarang kubang mene inang protokol, latihan paserengin den panita bisara, nani pamasilasan, sini sama maratunta, nani pamasilasan, batu di paggantian, bulawanta. Ambre, Ambre. Silakan, Mas. Oke. Kertas putih-putih. Iya, tabe' dipakai minyak bai berjejer, tabe' lako tona konti. Undi kita di Maroroni. Iamotu Rein SE. Rein SE. Batu sepapa'na L. Menramo Papua. Membatu selama'na Tasya. Sola papa'na Tasya. juga tempatnya orang Muslim. Ada. Di VIP. Oke. Iya. Rusak tu anu tu, kapui tidur dia. Badannya sendiri lolong-lolong, bukan dia. Iya. Mbak. Iya, mana? Pakai kacamata. Kacamata. Pakai kacamata. Iya, dia bilang, "Oh, penasaran sama bule-bule lokal." Oke. Keren. Foto dulu, foto. Screenshot bang ya. Iya. Oke, udah. Tambai ki yung main na, ano ka. Sekda atau sekretaris daerah. Ibu Bupati Wah, santai. Woi, halo. Woi. Ya, jadi, yang itu disampaikan dulu. Halo. Oke. Spill dulu orang Palopo, di mana kah dia tempatnya itu? Di mana tempatnya orang Palopo? Nah. Tole me, tole. Tole lako. Ale piong lami tole lako. Oh, sulemo kami, Nenek. Sulemo. Oh, oke. Oke, nakita na pala iya mana kan? Oh, HP-ku ada nih. Hai. Halo juga. Hai. Apa ini? Sangalla TV? Sangalla TV. Oke, makin sukses ya. Amin. Terima kasih. Halo juga. Hai. Hai. Apa ini, Kak? Sangalla. Sangalla TV, ya. Halo. Foto barombong, foto. Dadah. Dadah. Bye-bye. Oke, bye-bye, dadah. Wes, nah. Musim di sana juga ya. Oh, orang dia. Ada musim, musim panas, musim dingin. Sangalla TV apa? Sangalla TV bukan? Ya, Sangalla TV. Iya. Ada musim pesta, ada. Nah. Sule dengan Columbus, iyo. Sulemo kami. Pulang dulu, guys. Oke. Oke. Ya. Itu momen apa, Bang? Bisa dijelaskan. Oh, ini momen rambu solo atau upacara pemakaman orang Toraja. Ya, ini sudah berlangsung beberapa hari ya. Sudah memasuki hari keberapa ini, saya lupa. Ini sudah memasuki hari penerimaan tamu. Jadi semua Palembang. Geser ke Gumenggang yo. Menurut komisi di ini tuku dan masuk ke arah sini. Nah, dari pagi sampai sore ini ya, keluarga sibuk menerima tamu. Oke, sementara istirahat makan siang. Tapi di sana ada muslimnya ya, Bang. Wah, banyak. Di Toraja itu banyak sekali muslim ya. Jangan kira di Toraja itu tidak ada muslim. Sini banyak sekali muslim. Di situ ada jenazah ya. Nah, jenazahnya disemayamkan di atas sini. Namanya Lakian. Ada dua jenazah. Oke, bagaimana jaringan? Bagus? Bagus. Oke, kita pulang Sangalla' dulu, eh. Oke. Kenapa di Toraja dalam pemotongan kerbau tidak direbahkan dan diikat kakinya? Ya, karena itu sudah tradisi ya. Dari dulu tradisi nenek moyang, cara potong kerbaunya itu ya disembelih dengan parang atau istilahnya ditindoro ya, lehernya digorok, ditindoro, bukan, tidak diikat. Tapi ada satu dua ya, biasa ada yang diikat juga kayak begitu. Ada biasa satu kerbau untuk muslim biasa diikat baru disembelih. Oke, kita ke dapur umum. Oke, guys, ya, di sini dapur umum. Tempat masak-masak untuk tamu. Oh iya, itu namanya Mak Nenek. Ya. Nah, tapi tidak semua wilayah Toraja melaksanakannya, ya. Ada wilayah-wilayah adat tertentu saja. Itu namanya istilahnya Mak Nenek. Nah, mengganti pakaian atau peti jenazah. Nah, ini tempatnya ibu-ibu PKK. Makan, makan dulu. Makan, silakan. Makan dulu, nak, ya. Tabe'. Sibuk ketawa biung mi. Ini, Pak. Patalambang mi tangan ya lah ya. Nah, ini bagian masak. Oke, halo. Kalau kita sidik tanta, ya. Oh, ini lantai 3, lantai. Oke. Jika meninggal orang susah dan tidak mampu beli kerbau, gimana tuh, Bang? Tolong jelaskan, ya. Sesuai kemampuan, ya, ya. Tidak dipaksakan juga. Tergantung kemampuan, Bang. Oh, kecil ya. Oh iya, tadi. Saya kira sudah besar sekali suaraku ini, ternyata masih kecil ya. Makan, Bos, makan. Nah, lihatlah pemandangan di Lembang Patekke. Mantap pemandangan di sini. Ibu-ibu PKK lagi makan siang. Salam sama Tante siapa? Besok itu cepat-cepat datang foto di sini. Oh. Tidak ada kue baru datang. Silakan sini, Kumande. Ini ada anu, Model liuna kande Kak Weni, nda marasana Kak Weni. Lambat tau Kumande, iya, karena terlalu banyak tamu jadi. Leoni Grace. Leoni Grace. Indra, siang Kakak Paul. Oke, siang juga Indra Lim. Berapa jam dari Makale sampai di lokasi, Bos? Ya, setengah jam, 30 menit. 30 menit. Wah, di sini pemandangan sangat mantap sekali. Situasi di sini. Nah, ini paling tinggi di sini. Di atas paling tingginya ini. Ya, ini di dapur umum tiga tingkat. Iya, salama' kepada Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati. Oke, makasih Bapak Bupati. Jadi kita kota, jadi kita terpaksa mau disambut, dia mai pindah Tana Toraja. Nah. Oke lah guys, kita turun. Tabe'. Oke. Tabe' tante. Naleppeng tindan misa. Dapur umum ini tapi tiga tingkat. Wah. Salama' lako to Kumande dari Australia. Oke, thank you. Mari awas. Wah, tundekan deh. Oh. Pak Columbus ya. Pak Columbus. Iya, Pak Columbus, lewat nenekna. Ikan. Daging tedong. Baik. Cuman ikan, bale baik. Bale baik. Saya makan ikan. Dia makan ikan. Kenapa tidak makan daging? Namanya daging juga. Muslim. Tekanan. Oh, Muslim. Muslim dadakan. Muslim tekanan. Oke. Terima kasih. Nenekna muane. Oh iya. Nenekna muane. Oh, selamat kami. Iya, iya. Oke. Tengah di alu mo aku. Den raka Indo' Nova itu? Tae' aku kutandai so dari misalnya Indo' Nova. Oke lah. Kita kembali ke, kita ke VIP dulu ya. Selamat makan Kakak Maria Walsh. Oke. Bos. Sini, Pak. Oke. Oh, oke, oke. Salah, Mas. Sama saja. Live raka te foto? Iya, live, live. Live. Yang papa ini letek aja boleh. Sudah itu, samunangan. Oke. Karikinna kian. Tar makan nih rokok. Mariri bang karikinna. Ya, oke. Keren. Om itu Pak Alim. Oh ya, Kak. Tengah dia amo masiri'-siri'. Pale iyo, masiri' nak nina sama. Kata abang kutandai iyo. Siriki. Om itu Pak Alin, oh iya, Kak. Mande komi dolo mane. Lanjut ma'syuting, oke. Lama-lama spekul-spekul, deto rekke ku ditambai dako ku mande. Ini cewek Kakak Paul. Wah, lambat ko bosku. Ini sudah dari tadi banyak ciwi-ciwi. Iya. Oh, iya, iya, iya. Wah, cuman deh, bosku. Mitamba kaboro' na lako indo'ku, Oma Dede jomai Rian, Papua, na sitiro pa papa'na Dede sia Ampona Dapi, sia Ibu Bupati. Mitamba kaboro' na, Langsung bawa ki ma'dokko, ha. Nah, sibuk pi ki. Nah, male pada aktif, satu. Denis den Pasande. Ya, nenekna Dede, batu mamana Trans. Oma. Live. Hai, sama Live TV. Iya, halo. Jangan lupa follow Lai Datu. Oke, Lai Datu. Iya, sering kulihat kontennya. TikTok apa? Oh, itu. Facebook. Oh, ini ya, Lai Datu. Oh, ini nih konten kreator Lai Datu ya. Yang cari Lai Datu biasa ini nih. Ya, sudah, Om. Hai, guys. Berapa penonton? Tadi sudah yang tempat itu ya. Ini lagi yang Oh, begitu. Kalau saya tabe. Kalau pinang itu mari sudah, jangan tunggu lama lagi. Lai Datu lagi duduk-duduk. Memang. Cara kita Papua, cara kita di tengah, memang. Iya. Dengan pakai acara begini. Den te oto la tassu diong. Berapa oto dio la den te seru tassu mo. Ta palele sini. DP 1211 UR YR. Ya. DD 1211 TR. Kemudian DN. Ya, DN 1968 NA. Nah, pada nenek bang isi ya, sini. Salam sama konten kreator Lai Datu. Oke, nanti kusampaikan. Kitole pala ko indo'ku nene'na Dede. Na male pasitiro sinu'ta dao ampona anakna raka. Belanna denmo tu marasa ika duka mo la sule susi mo to ke tugasna to mambelaki. Iya. Bisa na ke na tarima sama kalau bilang pindah. Tolong. Cari daun tuh, daun itu mana? Bau sudah ya. Daun boleh tuh, enak sekali memang. Tanya air, aku bisa nonton dari jauh saja. Oke. Nonton dari jauh saja ya. Pokoknya ini buahnya daun, dia punya apa? Akar, iya. Kalau pinang saja yang dijambu sama kan pinang tuh ya. Itu kayak snack. Oke nih, ya. Istirahat dulu ini ya, la kumande mo. Oke, ya, nanti jadi saya mau makan dulu ya. Ya. Aduh, malassu kallo pangan susi ki pati to tinawa. Saya Oke. Ini nih, ya, sudah ada yang titip salam. Salam sama konten kreator Lai Datu. Ya. Mau makan es buah sini, kusuap. Sini, suap, suap, suap. Oke, oke. Oke. Ya. Oke, mi guys, ya, kita istirahat dulu. Nah, oke, kita istirahat dulu. Nanti kita lanjut lagi ya. Oh, ini bisa ya tompit ya. Ini ya, tadi cari-cari ompit bisa berfoto. Oke nih guys, kita makan dulu ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke, oke. Ya. Lai Datu cantik sekali. Iyo, cantik. Ya, oke nih guys, terima kasih ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke. Terima kasih yang sudah menonton, sudah komen, like, dan share. Terima kasih. Saya makan dulu, tadi ayu. Oke, sampai jumpa. Kurang kemana tambu mi ha, iyo. Tak ada ya sama nih. Tak ada skor apa, mending, mending ora. Cuma capek saja. Tidak lapar di sini karena banyak kue, banyak, tinggal ambil. Oke, oke, sekian. Nanti kita lanjut lagi. Terima kasih.